Bakunzi ba televiziyo isanganiro kaze murano makuru mu Kirundi tuyahera ku ngingo zikurikira inama shikiranganji yakoranye ku munsi wa gatatu n'uwa kane yaremeje integuro y'ibwirizwa risubiramwo irigenga mwuga wo kumenyesha amakuru mu Burundi bishasha muri iyo nteguro y'ibwirizwa ni murano makuru Mushkiranganji w'indero François Havyarimana avuga ko atansigura ihari mu gucegwa kuronsa ingurane abanyeshure biga muri za kaminuza hasigura ko leta y'u Burundi yatekanije uburyo bukwiriye ido nido ryano makuru ni mukanya sangwa ikaze Dose kubaha ikaze murano makuru tera mu gisata c'amagara y'abantu ukwemezwa n'umukuru w'igihugu kwitegeko rigenga umwuga w'abavuzi mu Burundi ngo kuzotuma ubuvuzi bukorwa neza mu ikoraniro ry'umwihwezo w'abahagarariye shirahamwe ry'abavuzi abi mu mfunyafunyo mu burere butandukanye bw'u Burundi kuri uyu wa gatandatu Egide bigirinda vyicegera curongo yiryo shirahamwe akaba yizera ko imyidogo y'abagwayi bavuga ko bakigwa nabi ku bitaro bitandukanye igiye kugabanuka abitavye iryo koraniro bakaba bemeje ko inyigisho baronkejwe zigiye kubagirira akamaro Omerendo wayo Ishirahamwe ry'abavuzi yabi gemeza ko imyidogo y'abivuza ko bishika rimwe na rimwe bakakigwa nabi n'abavuzi bayizi Egide bigirindavyi icegera c'urongo iryo shirahamwe arahumuriza ko bigiye guhinduka afatira ku bitegeko rigenga ishirahamwe ribahuza ryaratewe ku mukono n'umukuru w'igihugu imyidogo n'ibindi turabibona nico gituma mu mahugurwa nkaya turagerageza kuraba ivyagenze nabi kugira ngo turabe inyishu twobitangira inyishu ya mbere twabonye ikomeye niyo kurondera ikarati y'izindi mu mwuga ari iri tegeko rikingira umuntu wese aronka ubuvuzi kugira ngo aronke ubuvuzi buzira kanenge ibintu bigiye kugenda neza baba barundi baronka ubuvuzi buzira kanenge baba abanyamahanga baronka ubuvuzi buzira kanenge basange ababitwararika ku magara yabo bariteguye bafise ubumenyi bukwiye na cane cane ko twifuza ko ata muntu n'umwe abura ubuvuzi kandi yarabukeneye Iciyumvira ahuriza ko n'abaserukira iryo shirahamwe mu ntara zitandukanye aba bati ivyo twize bizodufasha guhindura ingendo akaryo kadasanzwe twaronkejwe kugira ngo dushobore kuronswa umenyi kugira ngo abatwitura ari bo bagwayi bashobore koroherwa mu kuronswa ubuvuzi buzira kanenge nka ubwa mbere navuga yuko bivanye n'inyigisho twaronkejwe ntibizoherera iwanje igikorwa ca mbere co gukora nuko ntegerezwa bimenyesha aho mperereye abo dusanzwe turangurira hamwe uyu mwuga navuga rero yuko kuri uyu munsi udasanzwe nahanye ubumenyi kandi ntahanye ingingo idasanzwe muri jewe yo kwigisha abo dusanzwe dufatanije ariko kandi no kwakira neza abasanzwe batwitura amagara yabo ashishikare kugenda neza nkajewe vyankaburiye cyane kugira ngo subire kumenya uruhara mfise mu gufata neza abagwayi umugwayi ari inzaza bategerezwa kwishira mu kibanza ciwe kugira agwaye nuko nanje nogwara kugira nshobore kumufata neza ntegerezwa nanje kwishiramo yuko yaba ari jewe vyagenda gute Itegeko rigenga umwuga w'abavuzi ryemejwe n'umukuru w'igihugu ku wa 16 nzero no mwaka Arakoze Omer Nduwayo umushkiranganji w'indero n'ubushakashatsi aratangazwa no kumva ko hari abanyeshure bo muri za kaminuza bataronswa ku gihe ingurane yabo François Havyarimana avuga ko atansiguro zihari kuri uko gucegwa ashikiriza ivyaranguwe n'ubwo bushkiranganji mu mezi atandatu ya mbere y'umwaka wa 2023 shira 2024 kuri uwa kane yemeje ko leta y'u Burundi yatekanije uburyo bukwiye kugira ngo abakeneye kugafashanyo bakaronke ku gihe tumukwikire ikibazo kijanye no guteba kwa kakagurane leta ihereza abanyeshure bo muri za kaminuza kuri ico kibazo mbere ndacumviye ngaha baba abarongo izo kaminuza ntacyo bari bwambwire ariko ico nzi coco
nuko leta yategekanije uburyo bukwiye kugira ngo abanyeshuri bose baronke ako kagurane atagucererwa. Ntaco tuma rero abanyeshure batiba kukaronka, ngira ngo vyoba vyavuye ngira ngo kukwikwega kwaba n'abandi, ivyo navyo tugiye kubikurikirana koko turabe yuko ivyo muvuze yuko ari vyo. Ariko rero nagomba ngaruke ku vyadushikiye turi mu ntara ya Bubanza mu mwaka uheze, aho hari umuvyeyi yatakamvye avuga yuko ngo twimye akagurane umwana wiwe, ariko dusanga ni umwana w'ikigaba yase gusinya kontra yako yayo mahera, hanyuma leta nayivuga iti wase gusinya kontra ayo mahera ayo tuguha. Acaja kubwira umuvyeyi wiwe ngo twamwimye ako kagurane kandi ari we gito, aranka kuvuga koko yase gusinya iyo kontra. Ni umunyeshuri wo muri NS, mu nyuma muri NS baramurondeye, nibaza yuko ubu yatunganirijwe, ariko ivyo yari yanse yabaye oblige yo kubikora, arasinya kontra nkuko abandi babikora. Murumva rero hariho abanyeshure rimwe na rimwe usanga muri dosiye yabo habuze akana kariya, bamwe bakaronka abandi ntibaronke, uwo ataronse agaca agenda aravuga ngo akagurane ngo kabuze kandi vyavuye kuri we. Nomenyesha abanyeshure bazi ko baratwumviriza yuko uburyo buhari kugira ngo baronke ako kagurane kandi bakaronkere ku mwanya. Tugasaba uba afise ikibazo iki canke kiriya kwitura indongozi zizo kaminuza kugira ngo izo ndongozi nazo zice zibitumenyesha. Inama shikiranganje yakoranye ku munsi wa gatatu n'uwa kane yaremeje integuro yibwirizwa isubiramwo rigenga umugabo wo kumenyesha amakuru mu Burundi. Kimwe muri bishasha muri iyo nteguro ni ugusubiriza amahadabu igihano cyo gufunga umenyesha amakuru mu gihe yakoze amakosa y'umwuga. Jerome Niyonzima umunyamabanga mukuru wa leta avuga ko inama shikiranganje yasabye ko ayo mahadabu yoba ari hagati y'amafaranga 500 n'amafaranga miliyoni n'amafaranga 500 n'amafaranga 500 mafaranga y'amarundi. Tumukurikire. Kuva hagiye hibwirizwa nimero 1 agakwego 19 ryo kwa 14 Nyakanga mwaka 2018 rigenga umugabo wo kumenyesha amakuru mu Burundi, abakorera muri ico gisata bose barahuriza ku ciyumviro cyuko ingingo zimwe z'iryo bwirizwa zosubirizwa kugira ngo rifashe mu gukomeza demokrasi no kwishira no kwizana kwa bene gihugu no gushikiriza ivyiyumviro vyabo, hamwe rero no kujana nibihe mu bijanye n'iterambere ry'ubuhinga bwo guhanahana amakuru. Muri bishasha iyi nteguro izanye harimo nk'ibi bikurikira: ubwa mbere kujana nibihe mu iterambere y'ibimenyesha amakuru, ubwa kabiri kwagura uburenganzira bw'umenyesha amakuru n'ibimenyesha amakuru hamwe rero n'ivyo bisabwa, bwa gatatu gutomora neza ikibanza c'amasinema n'amareresi hamwe n'ibikorwa vyo kumenyekanisha, ubwa kane gukuraho igihano cyo gufunga umumenyesha amakuru mu gihe yakoze amakosa y'umwuga bigasubirizwa no kuriha amahadabu. Inama shikiranganje imaze guca hirya no hino iyo nteguro yarayemeje icisaba ko amahadabu ku makosa y'umwuga yakozwe n'umumenyesha amakuru ari mu gikorwa c'umwuga cya misi yose yova hagati y'ibihumbi 500 n'umuriyoni n'ibihumbi 500 y'amafaranga y'amarundi. Aya makuru tuyasodere mu yavugwa mu makungu. Ingingo y'umukuru w'igihugu ca Senegal yo gusubiza inyuma amatora mu kiringo c'amezi 10 ntiyakiriwe neza muri ico gihugu. Amakuru dukesha bagenzi bacu bakoreka ikinyamakuru Africa 24 amenyesha ko icuka atari ciza muri ico gihugu nyuma yaho abimenyeshereje. Igipolisi cyo muri Senegal ngo kikaba carashwiragije kuruno wa gatanu abariko baja mu myerekano. Sheira Irambona.
Au Sénégal, un rassemblement organisé ce vendredi à Dakar a été immédiatement dispersé par les forces. Ayo makuru amenyesha ko muri Senegal igipolisi cashuragije kuri no wa gatanu abari mu myiyerekano ngo abagize iyo myiyerekano bakaba bariko biyamiriza ingingo ya President Macky Sall yo gusubiza inyuma amatora ngo kuba hungurujwe ayo matora bari biteguriye kuri wa 2025 ruhuma vyatumye haba imidugararo w'ico gihugu ivyo bikaba vyateye ingorane za politike uno ati Macky Sall hagarika ngo nta numwe yari bwigere akora kubwirizwa shingiro gezaho dusubize ikiringo cacu twe dushaka amahoro ntangwano dushaka dusubize ikiringo cacu ayo makuru abandanya avuga ko umunsi wa gatanu waranzwe kandi n'urupfu rw'umunyeshuri wo mu gace ka Saint-Louis kubw'amakuru avugwa n'ikinyamakuru AFP ngo kandi uwo munsi ukaba waranzwe n'imyiyerekano myinshi mu burere butari buke bw'igihugu igipolisi naco kikaba cakoze akazi katari gake mu gushuragiza abantu uno ati nta numwe ashobora kubwira imyiyerekano adafise ikimubakiye President Macky Sall yarafunze abo badasangiye ivyiyumviro bose yasubije inyuma igihugu kubera intwaro yiwe y'agahotoro aya makuru arangiza avuga ko gusubiza inyuma amatora mu kiringo c'amezi 10 ntivyakiriwe neza no ku rubuga ngurukana bumenyi abo batavuga rumwe n'ubutegetsi bo bakemeza ko President Macky Sall yashatse guhirika ubutegetsi. Arakoze mgenzi wacu Sheila Irambona ningaha amakuru twe twategurira cyarangirira ndabashimira mwebwe mwese mwereko murakurikira mugira ibihe byiza aho muherereye naho butaha.